Bako, pini ke nangle dapik bo nang ke. He ko, inutver alam do, Arleng ke-ong vanglo pote ha, Teron hem dokan nang vorchot, along along nang vorchot, pon nangle der chati, ta inutvet pote non son prap jelo. Buhi chenam langno do ko, pilo ko lage, bo phut ra ke phak, kopi aphun ek ko langno, lason ke lo charli, ining res ase, lason neng ho, jo. Lason gari aphu do nangpo lake lo charli thekpiklo. Lason neng buhi chenam pote thekser do kona. Hut kam ni soi bokri arjus liat na. Lam kaningje ta ko hinglen tisi. Kopi asar si vangverek lilo pini ta. Athat hamat asar ta amyang kurtong jangprang ni pini. Hi dam, hi lutchok lo pute, hadak pen amyang kur nangchesap thekthelo. Jangprang mat. Oh, kalang ma. Oi, ti ne vangpo, vangpo ne pang-e leplo, chosma ya chethon leplo. Kalang ma. Darling, I love you. Oi, to, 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 vangpo. Laso osomar ekdom bochirok ahut songsi nanghang chuli lom. Ining siksa meyong than nanglipo, pinta. De, tuition than lang de, to, to. Ne ekdom khonta isi adim ke ne minute 5 pen patang detpo. Nanghong ting hadak hala chiri arum long he, ne vanglo. To, to. De, ining siksa sabam pruik pruik po ne. Ah, sarang veng ko vang serang mati lun tam long lok ko de. Nang lo ko? Ang le lo ko. Good lo, ko good lo, nang pini vang dap prang ke chingki me tan lo. Sono di ko niki. Konat la nang jirpo. Hey, silence, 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 keep silence. Let's start our coaching class. Anyone knowing not coming? Pi phan lo ko, knowing not coming. English the ko ilang niki. Chiklo janar ke velang mati. Sa am velang alam ki. Koson lo thakon po. Chinine tatlu. Klarbong is not coming, sir dear. Oh, I think you know more about him, right? So why he is not coming? Getting accident and get ice on her face and water coming red red falling tapa tap, sir. What nonsense! I understand not. See, please someone explain me. Patumi accident detlo ti sir. Amat amahang ajo ta mek saidelo. Avi pu jang ering rang lo ho. Lasonsi nangkethanji pulo. Oh, I see. Ice means amek. Okay, okay. But this is spoken English, so you have to spoke English. Okay, everyone, listen to me carefully. Got it? Yes, sir. Nice story time. Tell me na. Yes, that's really good topic. So let's start storytelling. Kong Erapo, come here and tell story. Come. Yes, sir. Yes, sit here. Yes, I'm very happy. Story time. Yay. I'm happy this much. Okay, start, Kong Erapo. Yes, sir. Okay, silent, please. The tiger is jumping a croc and a dog is klung klang. What red story? PR tomo lo. I no buji anything. What type of story is this? Your parent is wasting money here and there, and you are still knowing anything. You uneducated fellow, tell me in Karbi. I have a problem in English, but now I'm telling in Karbi, sir. Teke abangke chonlo krau pulo mati, sir. Anke hala methan abangke kekatong dai the hin tongdher hin tongdher pusi klung klang pulo, sir. Very good, Kong Erapo. Very good, very good. I like it. Yes. Understand? If you cannot understand, say that I cannot understand so that I can make you understand. Understand? Now what is understand? Oh, ba, sir kaningje ke chat ke ko, non arisomar gari kepachat asong tholo. Kalang, kalang, thangta arjudun longle ne chike. Uff, ko. Hit lake ne chinilo. Tapi yang than. Understand puke andar puke arum aphanlo. Oh. Stand puke arjapmo aphanlo. Koson itum aphan ke arum si nangparjap toi ho. Koson thek ko chethan nang mante. To. To arum lu nang bo arum ya. To, arum lu nang arjap nang. Lake andar lo. Andar lo arjap nang ko ke. Oi, ko arjap dorde yo. Arjap dorde er sar ke. Kopi mo vang pisi than ke. Arjap dorde. Lu arjap nang. To, arjap nang. Understand. Oh. Oh. Sir, we are understand. Understand. Dire. All the cockroach student are here. Kejok lu kilu kilu student eh, dak. No, sir, we are understand. Bino, bino. Yes, sir. Hey. Bipo, bipo. Oh, ko. We already understand. Ta nang check highlight. Oh, oh, oh. Oh, bino man hapeng di ne. Osomar kejok lu ren. Ti, understand pu ke bujilo ma pu aphan lo. Chinilo. Sir, hem pen ansam. Anke tumi ta joklu ok chuda si ba amat tini laplo sir. Nasi joklu he halo. Okay. Now I'm going to ask you some question. You have to answer me correctly, okay? So Michael, phirui athe aphan English pen kosonlo nangthan to. Phurui means snake. Athe means fruit, sir. Fruit. Snake fruit. You son of cockroach! Thang akethek ta ave sala kilu aso pu lahenlo yo. Konatsi phurui le athe kedo pu mati ho. Phurui athe aphan le ne nangpapu kali. Phurui athe aphansi putha pu. Kilu ke kilu pame monit ta. Learn properly, okay? Okay, my next question. Next question to Sarmon Bey. Sarmon Bey, ladies finger pu ke kopi aphan lo? Sir, ladies finger pu along hala finger along S do ma ave. Singular pen plural alam do ho. Plural ta choklo, singular ta choklo, ta plural ipu si kemelo, plural punon ta S do ke hadak to. Ladies pute arloso. Fingers pute richimun. Isivet aphan ke finger. Do aphan ke fingers. Sir, arloso arichimun aphan lo. Ladies finger pu ke arichimun hongkep apak sang paklang thek uma bonte. An achiklo yo nerkep nelong tuition nang-endet nangtum thangnat kethek ave ma. Ne poisa kakhoros, simply wasting money your father mother. Very full. She is very full na. But not beautiful. Idiot. Okay, Kong Erapo, now your turn. What do you mean by welcome Holy Spirit? Explain. Welcome Holy Spirit pu ke sir. Vangnon Holy Spirit nang pulo sir. Thek ke thek sir lo. Ante spirit ke nasi pakajuilo. Akeng hongkep dokok ma. Thek thek la ya, thek thek. Khuve. Stop laughing. You people dirty teeth, washing no teeth. Sir, my stomach is hot. I'm going home. Huh? Stomach hot? What do you mean by stomach hot? Elaborate in Karbi. Stomach is a pork and keso is hot, sir. No go. Let me ask question to Birju. Birju, what do you mean by bonghom? Explain me in English. Ko ne kethekthe. Nangthan tha ko bonghom pu pilo pudam ke. Bong ke botol pulo. Hom ke hanging pulo. Botol hanging pulo. Botol hanging pulo, sir. Woo! Every time I'm telling also you people not understanding. Okay, today class dismissed. Go! Today also sati yang lo.